Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәалашәара амш есышықәса иазгәарҭоит. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа аҟынтәи амшын аԥшаҳәа иаваршәны ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа ргәалашәара ҳаҭыр азы игылоу абаҟахьы рҿынархоит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы иҿнакаауеит аҿар злахәу акциа. Дара ацәашьымцақәеи абираҟқәеи Аԥсны иқәӡаахьоу аԥсуа жәлақәа зну агербқәеи кны амшын аԥшаҳәа ианысуеит. 19-тәи ашәышықәсазы Кавказтәи аибашьра иахҟьаны Аԥсны иқәынхоз аԥсуа жәлар раӷьырак хырҵәаны Ҭырқәтәылаҟа идәықәҵан. Амҳаџьырцәа ргәалашәара амш азгәарҭоит 50 ҳәынҭқарра рҿы инхо аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа. 19-тәи ашәышықәсазы зықьҩыла аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ааныжьны ицар акәхеит Ҭырқәтәылатәи ааигәатәи мрагылара атәылақәеи рахь. Иахьазы урҭ атәылақәа рҟны бжьаратәла 800 000-ҩык аԥсуа жәлар рхылҵышьҭрақәа нхоит. Зегь реиҳа аԥсуа диаспора рхыԥхьаӡара рацәоуп Ҭырқәтәыла. Ҳара ҳаиашьара азыҳәан ари даараӡа ихьанҭоу хҭысуп, избанзар, 90% инареиҳаны ҳауаажәлар рықәҵит ари адгьыл аҟынтәи. Анаҩсан иҟалаз ахҭысқәа зегьы ижәдыруеит. Аҵыхәтәантәи ҳаибашьра зыхҟьаз ара, егьырҭ амилаҭқәа нықәнагала аԥхасҭа ҟарҵо иалагеит. Ари адгьыл ҳара иаҳтәуп ҳәа аԥсуаа ирҿагыло иалагеит, рхы ԥшәымаҵас ирбо иалагеит. Избан ус изыҟалеи? Избанзар, ҳара ҳахьмаҷхаз азыҳәаноуп, ҳауаажәлар ахьықәҵаз азыҳәаноуп. Иахьа ҳдиаспора Ҭырқәтәыла, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы инхо, даараӡа ирацәоуп. Урҭ, хымԥада, мышкызны абрахь иаароуп. Избан акәзар, ҳара аԥсуа милаҭ ҳмаҷуп. Ҳбызшәа, ҳкультура, ҳҵас, қьабз аиқәырхара азыҳәан ҳара ҳҽеидаҳкылароуп. Абас еиԥш ҳаидеологиа шьагәыҭс иамазароуп, аҿар ишьҭырхроуп ари. Уаха избаз абри ахҿарамш, абри сыгәкаҳара, уаха избаз сгәы шьҭнахит, избанзар, ҵыԥх абра шәҩык ҳаҟаӡамызт. Абри зынӡа иаҳхашҭит, ҳахҿара ду ҳәа, ҵыԥх абрантәи сҿыуа сцеит, аиаша шәасҳәоит. Аха абыржәы уаха избо исызхаҵаӡом. Ауаа иаауеит, иаауеит, абыржәгьы аара иаҿуп. Ахақәиҭра ҳгеит, ицәгьамкәангьы ҳанхауа ҳалагеит. Аха абри ҳабацәа ирхыргаӡаны ҳхашҭлак, абри ҳаԥсадгьылгьы ҳзыхьчаӡом. Иалызрауа аамҭак анаиаслак ашьҭахь, ҳхәыҷқәа, ҳмоҭацәа, ҳабацәа изҭагылаз аамҭа иҭаҳаргыларгьы ҟалоит. Ҳмилаҭ хдырра шьҭыхра ҳашьҭалап ҳәа сазхәыцуеит, ҳнапқәа еибаркны иахьынӡаҳалшо, атәым жәҩан аҵаҟа инхо иаҳзааго ааҳгароуп, изынхо инҳархароуп, изымаауагьы ҳабжьара агәыбылра ашьҭыхразы аусқәа ҳаӡбароуп. Ари аҭоурых ӡыблара иахҟьаны зыԥсадгьыл иаҟәыгахаз ргәаладыршәарц азы абаҟахьы инеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр Владимир Делба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, адепутатцәа, ауаажәларра, ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа. Ашәҭқәа анышьҭаҵаха ашьҭахь, араҟа имҩаԥысит алахьеиқәҵаратә митинг. 72 шықәса раԥхьа Кавказынтә иқәҵны ицаз ҳабацәа, рабдуцәа, рмоҭацәа арахь ҳаарцы ҳалагеит. Уи уажәраанӡа саԥхьа ицәажәозгьы уи аамҭа ирҳәеит ус шыҟаз. Ирхыргаз аџьабаа, арантә ицаз ирхыргаз ауадаҩрақәа, аџьабаа, ирбаз рызегьы иаҳгәалашәаны уи ашьҭахь ҳаԥхьа ҳаԥшроуп. Агәалашәарагьы аҭахуп, аԥхьа аԥшрагьы аҭахуп. Сара 170 шықәса раԥхьа араантәи иқәсыз сабдуцәа рмоҭа соуп, сынтәа сыԥсадгьыл ахь, урҭ рыԥсадгьыл ахь сыгьежьыз Анцәа насыԥ сиҭеит. Анцәа сиҳәоит, уи ашьҭахь аибашьрақәа ҟамлауа, ҳабызшәа, ҳаԥсуара, ҳаԥсадгьыл уи ашьҭахь бааԥсырак амбо. Даараӡа имариаӡамызт асовет ҳәынҭқарра аныҟаз абри еиԥш амш азгәаҭара. Иаҳҿагылақәаз даараӡа ирацәаны иҟоуп, урҭ зегьы салацәажәаӡом сара, ацәгьарақәа зегь ҳхашҭлароуп, абзиара ҳазхәыцлароуп, ҳус иахәо, ҳажәлар ирыхәо. Ари амацара акәӡам иахьатәи иазгәаҳҭо. Иагьҳҿагылазаргьы усҟан, нас уи ԥышәаран ҳара ҳзы, шаҟа ҳақәыӷәӷәаны иаҳҳәоз, шаҟа ҳашьҭаны ҳаидеиа шаҳкыз анырба, нас иахагылазгьы ҳадгылеит даараӡа иԥшӡаны. Усҟан ТЮЗ ҳәа ҳаман абра, ТЮЗ аҿы имҩаԥаҳгеит даараӡа угәы зырԥшаашаз, асалам шәҟәқәа роума, егьиума, иахьа ҳашьцәа Ҭырқәтәылантә иаауама, Сириантә иаауама, ҳаиццылараны ҳаҟоуп, усҟан уамашәа ҳаибабаӡом, есымша ҳгәы иаахәоит хымԥада, аха усҟан ԥсуак уаантә иаауаз данаҳбалак, уамашәа иаҳбон ҳара, ԥааимбарк дҳазаазшәа ҳгәы иабон. Аҳәынҭқарратә хортә капелла инарыгӡеит ашәақәа. Анаҩс зегьы ирымҩахан амшын аԥшаҳәахьы. Араҟа Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи Жәлар Реизара еиҳабы Лаша Ашәбеи амшын ашәҭқәа хырҵеит. Еиқәҵан аԥсуа мца, уи акәшаны иаагылеит агәаларшәаратә усмҩаԥгатә иалахәыз зегьы. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.